Ачасен ҫуллахи канӑвӗ, Шупашкар кинофестивалӗ, ҫамрӑк журналистсемпе кино ӳкерекенсен Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем. Ҫак тата ытти ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ патӗнчи канашлура сӳтсе яврӗҫ. Экономика Российской Федерации. Кун йӗркине кӗртнӗ ыйтусене пӑхса тухиччен Михаил Игнатьев Мускавра апрелӗн 29-мӗш вӑтӑрмӗшӗсенче иртнӗ Раҫҫей-Япон экономика форумне хутшӑннӑ чӑваш делегацийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Сӑмах май, Чӑваш Ен Япони посольствинче пулнӑ мероприятие хутшӑнма тивӗҫнӗ темиҫе регион йышне кӗниех перехисепленине тата хакланине палӑртать. Юлашки вунӑ ҫулта Раҫҫее пирвайхи хут килсе курнӑ кӳршӗ ҫӗршыв премьер-министрӗ Синдзо Абэ Михаил Игнатьевпа тӗл пулса пӗрлехи бизнеса аталантармалли ҫул-йӗре сӳтсе явнӑ, пирӗннисем тӗллевлӗ проектсем те сӗннӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова ачасен ҫывхаракан кану тапхӑрӗ ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Яваплӑхӗ пысӑк чӑнах та. Кӑҫал канса сывлӑха ҫирӗплетес кӑмӑллисен тата вӑхӑта усӑллӑ ирттерсе укҫа ӗҫлесе илес текенсен йышӗ 111 пин. Ҫав тӗллевпе бюджетран 313 миллион тенкӗ ытла уйӑрма пӑхнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 80 миллион ытларах. Тата путевкӑсене тӳлевсӗр илекен ачасен йышӗ те пысӑкланнӑ. Кӑҫал пӗр лагерьте профильне улӑштарса хупӑнман. Хула тулашӗнчи кану вырӑнӗсем 24 пулӗҫ. Шкулсен ҫумӗнче 399 лагерь уҫӑлмалла. Тата ун пекки халиччен пулманччӗ-ха, 31 палатка лагерь ӗҫлеме пуҫламалла. Ку тӗлӗшпе пӑтӑрмахсем пулмалла мар. Пирӗн патшалӑх енчен ачасен канӑвне йӗркелеме пурне те тумалла, терӗ хытарсах Михаил Игнатьев. Паянхи куна путевкӑсен 90 процентне ашшӗ-амӑшне сутса та янӑ, палӑртрӗ вӗренӳ министрӗ Владимир Иванов. Роспотребнадзора вара лагерьсем халӗ те ачасене кӗтсе илмешкӗн йӗркеллӗ хатӗрленме пуҫламанни пӑшӑрхантарать. Звездный, Ильинский, Соснячок, Белые камни лагерьсенче уйрӑмах лару-тӑру начар. Управлени пуҫлӑхӗ Надежда Луговская шучӗпе апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе ытларах хамӑр предприятисем ҫине таянмалла. Хамӑр патра туса кӑларни пахалӑхӗнчен шанчӑклӑрах. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакна ырласах йышӑнчӗ. Раҫҫей пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗнӗ май апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗ пӗрремӗш вырӑна тухать, терӗ вӑл. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов лагерьсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки паянах шухӑшламалли ҫинчен аса илтерчӗ. Ҫавӑнпа сыхлав организацисемпе халех килӗшӳ тумаллине палӑртрӗ. Шупашкар черетлӗ улттӑмӗш кинофестивале кӗтсе илме хатӗрленет. Вӑл майӑн ҫирӗммӗш ҫирӗмпиллӗкмӗшӗнче иртет. Унӑн президенчӗ яланхиллех паллӑ режиссер Карен Шахназаров пулӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов фестиваль репертуарӗнче тӗрлӗ жанрпа ӳкернӗ 12 фильм пулать терӗ. Ҫӗнтерекенсене чысламашкӑн фестиваль парнисемсӗр пуҫне республика Пуҫлӑхӗ те ятарлӑ приз ҫирӗплетнӗ. Паянхи канашлура ҫавӑн пекех ҫамрӑк журналистсемпе кино ӳкерекенсем Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем 24 фестиваль еплерех иртсе кайни ҫинчен итлерӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем ҫуркуннепе ӗҫ уявне тата Мӑнкуна мӗнлерех палӑртнине тишкерчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.